Það Kristín. Óþarlega stórt tap á móti Ítalíu í kvöld. Rétt metið hjá mér. Já, klárlega. Við hérna byrjuðum mjög byrjuðum vel og síðan kom einhver kafli sem við vorum ekki að hitta opnum skotum og mér fannst þeir vera að setja bara voru að finna opnarnar á vörninni okkar og voru að refsa okkur og hérna erum að búa til ansi stóra mun sem heila mannanna sigur fyrir það. Ofsalega skilvirt lið sem þið mættið hérna. Það var mjög augljóst í fyrri hálfleiknum. Hvað þeir voru, ég meina, öll sóknarfrákust tapar boltar hefði ykkur, þeir refsi ykkur alltaf. Hvernig var tilfinningin? Já, bara eins og segir þetta og við fannst við alltaf bara þegar þeir við kannski náðum að spila góða vörn þá tóku við sóknarfrákustinn og refsi við þannig. Þannig að hérna það eitthvað sem við þurfum að breyta fyrir leikinn úti. Leikurinn úti, náttúrulega bara á mánudaginn og talaði það að þetta verði tvö ólík ítölsk lið. Ítalía er náttúrulega stór körfur og það sem við erum á mikið að leikmönnum velja úr og á mánudaginn verði einhver júrólík leikmenn með. Það lítur að vera tví ekki svarið, að þeir sé að taka inn einhverja leikmenn og eitthvað svona á milli leikja. Já, klálega og þú veist, einhverja leikmenn sem er ekki búin að vera að æfa í liðinu og þetta svona, þú veist, maður veit ekki hvernig aðri leikmenn reakta og hvernig hópur verður og við þurfum kannski að reyna að nýta okkur það og við þurfum bara svolítið að líta í okkar eigin barm og svona kannski, þú veist, mér fannst þeir skora allt of mikið fyrir á leik og við erum að taka þessi varnarfrákust og þegar við erum loksins að stoppa og keyri bakjöfum sem við fannst við erum að gera í þriðja leikta og það er svolítið það sem við þurfum að gera sem þjóð að keyra í bakja á þessum stóri þjóðum. Halló að lokum, er gaman eða leiðilegt eða leiðilegður að spila bóti sama liðinu svona tvisar? Ég... Þessum við þjóðum? Já, sko, það er eiginlega bara bæði, að þú veist bæði. Maður er hérna langar að pröfa að spila móti alls konar þjóðum og en síðan er þetta líka Ítalía í Ítalíu og það er mjög spennandi og hérna við förum bara með hausinn upp, hausinn hátt þangað og ætlum að gera okkur góða hluti. Kæra þakki Kristín, gangi þú vel á mánudaginn. Takk fyrir.